Le voyage égoïste, contes, récits et souvenirs par Colette, lu par Équilibre, livre audio. Quatre saisons. Vacances. Ce temps chaud, ce trimestre épanoui au milieu de l'année leur appartient enfin. La diplomatie familiale a gravité depuis 6 mois autour d'une oasis difficilement accessible. Date, équilibre budgétaire, combinaison automobile, tout a convergé vers les vacances. Nos enfants ont connu l'amertume du lycée en juin, le tablier importun et sa manche qui colle aux petits bras moites. Ils ont roidi, hors de la somnolence universelle des après-midi, leur jeune esprit désespéré. Une juste compensation prosterne devant les vacances de la petite, les vœux et l'envie de 10 parents. Enfants parisiens, même ceux que la prudence maternelle écarte de Paris et confie au lycée suburbain, vous méritez longuement votre récompense annuelle. Juin a passé, et ses roses, et ses fraises. Bagatelle a flamboyé, tout rosier allumé. Tous les nids, vides, témoignent de 1000 essors. Enfants, vous avez relevé la tête et flairé le vent comme des poulains altérés, quand juillet délégué vers vous, par les fenêtres ouvertes de vos geôles, l'appel du pin, exsudant sa résine, et des gazons tondus. C'est une dure, une insouciante règle que celle qui assoit l'enfance, l'adolescence studieuse, devant un cahier ou un livre par 30 degrés centigrades. Les voilà libres, nos enfants, qui dans la rivière, qui sur le bord rongé d'un rivage marin, les voilà nus, ou peu s'en faut. Leur élégance, c'est ce phare semblable à la joue ardente du brugnon, ce genou sec et fin, cette épaule enrichie depuis l'an dernier d'une suavité soudain féminine. L'épaulette du vieux maillot de l'an dernier tire et se rompt. Le bord de la courte culotte bride les muscles que 12 mois de croissance ont créés. Étonnée, ma fille regarde sa dépouille de l'été passé. Le jeune serpent étouffe dans cette peau qu'il a, l'autre août, abandonnée sur le sable breton. En 1924, je me venais ici, dit-elle, en posant le tranchant de la main sous son menton. Elle en éprouve de l'orgueil et un peu d'embarras. Et je ne peux plus passer par le trou de la palissade, constate-t-elle. Une larme même gonfle le bord frais, armé de cils de ses belles paupières. Oh, mon petit chandail bleu, mais tu en auras un autre. Oui, ce ne sera plus mon petit chandail bleu. Faut-il, à 12 ans, et pareil à tout ce qui est rayonnant, pressé de croître, faut-il qu'elle éprouve déjà le regret de vieillir, et la convoitise du temps qui ne lui appartient plus? Je n'aime pas la voir sentimentale, atteinte par un souvenir, vulnérable au son, à la couleur, à l'arôme qu'elle a respiré et qu'elle reconnaît. Ne sait-elle plus, sauvagement, conquérir le rocher, guetter le bois flotté des épaves et le dérober aux flots? Une chose est, pour l'enfant, de rapetisser les yeux et d'annoncer, héros à la voix suraiguë: le vapeur de Granville, l'aéroplane de 2 heures, un courlis, maman, un courlis. Une autre chose est de demeurer oisive, la bouche entr'ouverte, et l'œil enivré en silence. La rêverie prématurée comble d'inquiétude ceux qui la contemplent. Comment ne pas trembler? Les cils sur la prunelle éblouie grésillent faiblement. Aucune révélation ne s'élance à la rencontre de la grande lumière marine, de ce visage que tant de grâce déjà caresse. Un calme redoutable, une attente sans limite. Hélas, elle a laissé tomber à ses pieds des jouets superflus. Je l'emmènerai tout à l'heure à Saint-Malo pour que nous retrouvions, elle et moi, tout le long du chemin, ces vacances d'enfants. La poignée de bonbons offerte par l'épicier du hameau, l'œuf frais pondu de la ferme la plus proche, le bol de lait, la pêche dure sous sa peau de velours.
tous les dons, toutes les dîmes que réclamait son arrogance de petite reine aux pieds nus. À la ville, ma fille méprisera encore les enfants de la plage qui jouent en chapeau, et les fillettes, habillées en filles. Elles ne peuvent donc pas s'habiller en garçons comme tout le monde, mais elles ne manquent pas d'étaler une neuve et étrange science mécanique, et d'estimer au passage les automobiles qui roulent sur le sillon. Moi, quand je conduirai moi-même, c'est malheureux de voir un beau châssis X carrossé comme ça. Je ne sais pas ce que les gens ont dans la tête. Et de me retourner, abasourdi, sur ce jeune oiseau de garage, que j'ai pourtant couvé. La marchande d'étoffes lui jettera encore sur l'épaule, comme autrefois, quelques chiffons bigarrés. Mais j'attendrai en vain le geste de bébé saltimbanque, dont elle nouait sur son front le coupon de cotonnade, à moins qu'elle n'encravatât, avec orgueil, sa cuisse nue et bronzée. Elle se drape à présent en mannequin, creuse la croupe, avance une hanche, et murmure « On y revient à la taille plus haute ». Elle cherche de l'œil un miroir, et non plus une couronne de lambeaux radieux. Et pour sortir de la pâtisserie, elle se fait gauche et gracieuse ensemble, heurte une table, fronce le sourcil, se mord la lèvre, enfin devient rouge comme une sombre rose, parce qu'un jeune homme s'efface et lui ouvre la porte en disant « Je vous en prie, mademoiselle ».